Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam edde dile dua hás gorí, onorár montú aigiyói. Aijja tarík óilde Ogostor 1 tarík, 2024. Hás gorí onorár montú aijja aigiyói kessú Rohingyar update hoiyúm buli aró acá gorír. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah taala onorá beggúnoré háir afiyotor mazé rakók, beca beci cúkuriya gorír. Hás gorí oré Arkanor bútoror kessú update ar Bangladecor añárar kemor babote, Busidongor babote zeddúr fari, incállah, uggwá báiye, añárar uggwá bái, añárar uggwá fuañijja bái, ibáye kessú Saudi Arabottu hotá hoibó, incállah, onorá fúni faribá. Online discussion mikká gorí oré báiye ki buzáito sádde, ki hoito sádde, onorá buzí faribá. Hás gorí oré ziín niki Mondur mazé maramari ór, Busidongor mazé maramari óiye, óiye goi, fura diyé, gór fura di félaiye, maa boin zulum goijjé, inor babote onoráre kessú update hoiyúm buli aró acá gorír. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah pake onorár montú aiyóre kessú hotá tará hoó bade, yiánor mazé murubbi ókkol fúno de, yiánor mazé beca beci cúkuriya gorír. Hás gorí ze honó gollot tam félai diba, sóiyi gán loiba. Beggún sóiyi óibo buli héinla honó hotá nái. Te ei hóbor hábore tular mazé, maincé diyar mazé, ezzone dhilla dhilla gorí aró hoó, eçé bout gollot ói zagói. Te yiánor mazé onorá bec hom óile maf gorí diba buli aró acá gorír. Hás gorí oré kessú hotá hoói oré bade yiántu añárar fuañijja bái, ibáye kessú hotá hoiyé, iíno añí onoráre fúnaiyum, zatiye fúno. Te bái indi ki hoito sádde, ki buzáito sádde, hókkor babote hoilla buzáito sádde, iín onoráre buzáiyum. Hás gorí ziyán niki Mondu Busidongor babote ziyán niki mamela añárar Rohingyar uore soler, inor babote kessú hotá hoiyúm. Ar Rohingya yar bútore, satta dui sattar bútore, 6000-or uore uore refugee óiye de Bangladecor kemottu, inla kessú update. Ar Bangladecor kemor mazé faní ban uçiyóre kessú lamar mazé kem asé de, refugee kem, inor mazé de asé maa boin beci faní uçiyóre dukkót fori giyé de, hána loi ya kessú hóbor. Mondur mazé kela gas tuwai no far hoódde, háibolla soil bade kela gas tuwai, kela gas uddá fura giyé de ar hái no far de, inla kessú update. Báiyain, onorá hámica hoói zaibá, onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorír. Ziín niki Mokba foila entu Mondur héntu loti cúru gorí, Busidongor héntu loti cúru gorí aiyí, incállah zeddúr fari eddúr, incállah, onoráre hoiyúm. Hás gorí oré ziín niki Mondu Busidongor mazé ziín niki maa boinain hodún gór bari sára gorí félaiye, fura di félaiye, manúic maijjé. Iín de asé, Kobba Kulasa Magar Writer News koli hoó, Human Right koli hoó, intu de asé tará iín tuli dóijje, sóiyi gorí detail or sáte tará héinla leká battara loi, document loi tol tule de asé, iín beggún Mok bagiye zulum goijjé de, Mok bagiye fura diye de, yián de asé Kobba Kulasa Magar Writer News ottu Human Right ottu tuli ainné de dahá zar. Tóile hás gorí onorá báiyain endilla zindigi bór gorí gorí tái no faribó. Tóile iín gorí faredde kiyólla, gorédde kiyólla, en goijjé gile suror uzon buzí, girósor uzon buzí, sure hát bar bana hoddúa, iya yó héndilla. Buzí faijjó né? Girósor uzon buzí, sure hát bar bana de Rohingyar hálot buzí, Mok bagi military ye tará ki gorér? Kélai aite, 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 lasottu de asé, Arkanottu sak gorí oré Rohingya gún niyala dibo, fili faribo de kucíc yián tará goijjé. Kiyólla faijjé en goijjé gile, tuáñra Rohingya zatiye taráre mouka diyó de hétolla tará gorí faijjé de no. Tóile Busidongor mazé endilla endilla manúic ókkol ehón laccí, ehón gorot diye manúic ókkol loi zagói de hín tuwai ar aníyo no farer, hoçé loi zagói hoi no fare, juwan fuain, juwan báiyain, iín de asé tará endilla loi giyé, Mok bagiye dóri dóri loi zagói de endilla manúic hín ar bóle ar tuwai no fa. Hoçé loi zagói hóbor uddá no fa. Tóile hé loi giyé goi de héinla maincór baf maiye kessú update goijjé, yián de asé nam no hoólla mana goijjé, farar nam no hoólla mana goijjé, hísabe añí onoráre farar nam no hoóir. Tóile héndilla bicí manúic loi giyé goi de, añára belot de manúic bicí asé de, hétolla onoráre hotá yián zana diya zar. Hás gorí oré zedún murubbi ókkol, zedún añárar elómdar báiyain ókkol asó, ze zentu faro héntu tuáñra, tuáñrar lekár zoriya, tuáñrar hoóar zoriya, aijja duniyaiye dekér, duniyaiye fúni farer. Zulum hone gorédde, hone no gorédde, iín tará forok gorí farer. Duniyar montú niyala diya, yar Mok bagi military zulum goijjé de yián uçí giyé goi already. Ya Mok bagi zulum gorédde híyano, incállah tuáñrar mehénnotor zoriya ziín niki elómdar fuain asó, elómdar báiyain asó, onorár zoriya iín uçí aiyé de yián dahá zar. Hás gorí zedún añárar elómdar báiyain asó, Arobi elóm, Urdu elóm, Bormis elóm, Ingilic elóm, zedún asó, báiyain onoráre aros, hás gorí oré onorá ze zentu faro héntu lekó, lekáfottor goríyore tulí do, ze ziyót fare yíyot tulí do. Tulí dile duniyaiye dekók, duniyaiye fúnok. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla onoráre hoitó saidde báiyain, Mondur mazé goto hailla lóti, foóru lóti, Busidongor hálot héddur, ar dusára lomboror mazé, Mondur hékula aiyí, hékula de asé Mondur mazé, entu Mondur Nolboinna, Fadansa, baade ikká zeddúr asé eriya héntu, entu Mondur, Foiyazibara, Mongnibara, Siddabara, baade Sitilla, Itili, Rekuanga, baade endilla eriya Gunamara, Kiyórbara zedún, Sueza zedún asé, eçé bútore sairó dhagottú zeçé zeçé Mappara asé, héçe héçe Mog ókkole, dhoóñr ókkol tuli tuli maa boinaindóre kessú mori zargói, kessú dase dub fai zargói, kessú guñça iye iye goto hailla lóti 10, 20 zon, 25 zon manúic dub faiye buli hoór. Mog bagi sai saiyóre bum marer fara, Rohingyar farar mazé. Tóile iín onora ze zeddúr faro héddur lekó, zeddúr faro héddur kabu goríbolla tuáñra cesta goró. Ar Rohingyar ziín niki mujahid ókkol asó, tuáñra héndilla ódde óile tuáñra ar cómot zargói, cómot giyégói, Rohingya fúrai zaibar thaim óiye, tuáñra ar hoóñtte goríba, hoóñtte sai táiba, iín tuáñrattú hámaka taráre basonnan foróz ódde ói giyégói. Tóile Rohingyar murubbi ókkol hoór, tóile e thaimor mazé uddá tuáñra zodi no goródde óile ar goríba hoóñtte héen goiyóre de asé, tañárar háñsor mazé hotá ókkol de feçádde, endilla kessú hotá aññí onoráre hoitó sair. Hás gorí honó báiyain, honó mujahid ókkol onorá guccá no óiba buli acá gorí. Tóile hás gorí báiyain, dui lombor hamor mazé tuáñra lami no zaiyói, dui lombor hamot lami dóri gile tuáñrar nosto, tuáñrar duk, tuáñra fori zaiba goi de. Ziyán niki Allah hoódde ki, tuáñra sóiyir uore goró, sóiyir uore zodi tuáñra mori faródde óile tuáñra cóhidor takka faiba, zodi besóiyir uore moródde óile iín Allahu alam, iín añára faisala di no faijjum. Hotá buzí faijjó né? Allah goríbo de faisala. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra ziín niki ehón lacci sóke dahá zadde duniyair mazé, yíanor mazé, Allaye yián duniyai beggúnolla raikké de no. Hotá gom gorí buijjó báiyain, duniyai yiánoré tuáñra Rohingyar bútore Rohingya hás zoriya etodin basi asó, iín honikka hoi no fare. Tóile mujahid honnúa sóiyi, honnúa gollot, iín tuáñra honikka hoi no fare, iín Allaye dekér. Hás hon mujahidor zoriya tuáñra etodin basi asó, hon mujahidor zoriya tuáñra de asé, duniyair mazé aijjó soli gorí hái faror, iín Allah bade kiyé no zane. Etolla báiyain, ziín mujahidi gorór, ziín niki hókolla bafor, tuáñra endilla hókor abas di diyóre, beimani munafiki iín félai diyógoi. Ar dusára lomboror mazé ziín niki tuáñra mujahidot paban goijjé de, oinno fikir loi paban goijjé de manúic iín, ziín mujahidor murubbi ókkol asó, onorá meherbani gorí tuáñrare fottín fottín icára gorí diya za, tuáñra iínottú dam basaban, soilottú, haijja soilottú dam basaban gorí basi basi tuáñra itarare ki goró? Niyalai félo sak goríyore. Hotá buzí faijjó né? Tóile hétolla tuáñra zodi, beggún zodi tuáñra zodi fikir ekkán gorí faródde óile tuáñra ki gorí faribá de, muúmikká ham gorí faribá de. Tuáñra zodi fikir ekkán gorí no faródde óile tuáñra muúmikká ham gorí no faribá, honó ottór mazé tuáñrare icára gorí dir. Tuáñra goródde héndilla óile tuáñra ya, tuáñrattú yara tuáñra Arkanor mazé larái gorór buli hoiyóre kessú kessú sódori Bangladecor mazé tuáñrar ziín niki hátiyar dóijje de báiyain de, iín uçí aizar de báiyain de, tuáñrare misá hotá hoidde no, maincé zendilla hoór héndilla hoidde, añára honó banaiyóre hoidde no, honikkáre attack gorí diyé no. Tuáñra tíya kiyóre manúic 11 lak tiya, 15 lak tiya dóre manúic ókkol fargarai félodde, yián tuáñrar gollot no niki sóiyi, tuáñra nizor gán nize báfi sógoi. Tuáñra fargarai zodde hétara buzídde añára ki, tuáñra hók sóiya no. Tuáñra tiya sóiya. Buzí sógoi hotá hoiddin. Tuáñra hók sóiya no, tuáñra tiya sóiya. Ar Rohingya zati tuáñra yiáno hoi no faribá, zargói de yiánor mazé tuáñra guccá hoi no faribá, tuáñrare bicí bicí yar age BDB hoógga mazé tuáñrare icára di de asé. Manúic hái no faille, manúic ziyán mazé cánti fa, ziyán mazé nizor zanoré basai faribó, híkka zaibolla saá duwa. Hóraf óibo de gom óibo hín tará deké sóke. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla hás goríyore onorá zedún murubbi ókkol asó, onorá meherbani gorí gollot hamor mazé tuáñra involve no óiba buli acá gorír. Ar tuáñra zendilla ze ham cúru goijjó, hín ham hínottú tuáñra basi zogói, kiyólla duniyaiye dekér, duniya hono hana no, duniyaiye sóke dekér, duniyar insáne dekér, duniyar murubbi ókkole dekér. Tuáñra hókkor abas di di, añára mujahid beggún uggúa óigiyoi, ARSA RSO uggúa óigiyoi, tuáñra de asé, honikkáye forók no goijjó, héen hoódde hín tuáñrar beca beci gollot. Gollottán dahá didde tuáñrare honikkáre hosúri dahá didde tuáñrare gollot. Duniyair mazé eén uggúa insán nái de añáttu gollot no óibo héen honikká hoi no fare. Allah ezzon baade. Mukúluf hoóde hínottú gollot asé. Tuáñra manúic hono beggún firista no. Átor ongol iín beggún ek dhilla no, uggúa dhilla dhilla, uggúa dhilla dhilla. Te hétolla manúic mar fuain ezzon ezzon de hétolla, héçe bútore sóiyi manúic táke de, héçe bútore 100 zon, 500 zonor bútore, te ei gussor mazé undur mara goijjé fán. 200 zon, te 1000 zon zodi, dui zon zodi, héçe zodi undur mara táke zodi bile, tuáñra un beggún barat zagói. Alugula foicce fán diri. Hotá buzí faijjó né? Hétolla meherbani gorí tuáñra basana gorí felo goi. Tuáñra basana goródde gile tuáñra ziín niki hók olla sina laga diye Allar waste ham goródde báin asó, itará tuáñra honó din no din tuáñra uniyar ói faribá. Zodi tuáñra héndilla zodi cukur gur, héndilla tabboi ókkol golai golai zodi tuáñra koumoré zulum gorá foddé gile tuáñra dukkót fori zaiba buli asóttu yián tuáñrare barbar icára dir. Añí yar age tuáñrare icára ziín diyó, iín ekkán uddá mes no za. Beggún faiyó. Hétolla tuáñrare fottí fottí icára iín didde báiyain. Iín añára tuáñrare honó hosúri dibálla, tuáñrare gollot dahá didde iín no. Duniyair mazé ze manúic óiye sóiyi ham goríbo, dilor sáte dile zana ham goríbo, manúic ibáre lo tuáñra. Dui lombor ham goríbo de manúic suk dekíle sina goríbo. Ki ite eçé pawan goríyore átiyarore bol dahái niki WY Chowdhury goríbolla goille de, niki átiyarore bol daháiyore niki itar bad dahá dinna ducmoni hásol goríbolla goille de, iín tuáñrattu forok gorí fara foribó no báiyain. Tóile hétolla tuáñrare hoitó saidde meherbani gorí Allar waste tuáñra zedún báiyain asó beggúne húciyar ói zagói, zar zar bote tete suk mele goi. Tuáñrare arekka hotá last yián ar báiye boi hotá hoó de iín fúnaiyum, añí hotá céc goríyum, ar báiyor hotá onorare fúnaiyum. Tóile hás goríyore onorá zedún murubbi ókkol asó, tuáñra yián no buijjó de ki, añára Arkanor mazé hámaka hók loi faijjum, añárar hók Allaye loito sailé loi faijjum de, Allaye loi dile, Allah zodi hékmot dile, pawar dile loi faribá de, noóile tuáñrar hásilot híin loiyóre, tuáñra Arkan no faibá de hían uggúa hagos fonna loiyóre, holom loiyóre lekíyore goi tarík hísabe. Kiyólla hoór né, tuáñrar bútore tuáñra sóiyi nái de, hétolla age nizoré nize bono goi. Nize suk melo. Añí ekkán hotá yián buzóiya, añí mane ki uggúa arekzonor monttu bahaduri gorí, arekzonor monttu lobbi goríyore, añí arekzonore fañs zon maijjé, dui zon maijjé, héen goríyore zodi añí ítarare mari féliyore, añí nize baade Arkanor mazé hókumot goijjum hoódde, iín beca beci gollot hotá. Manúic tuñí zendilla dui thénga, areggúa manúic asé de íba tui át di, át diyan, théng diyan, beggún eddilla. Mouka hodin tui faiyós, tui gorí felaiyós, ar din ar zone mouka faiyé, toré gorí felaibó. Te yiánore buzí no farar de hétolla, tuáñra edún duk fodde Rohingya zati. Te hétolla buzíballa cesta goró goi báiyain, añí ekkán moktosoror mazé gar cobiyot, tobiyot héddur cemare kom kom ikká mojburan, zetún mazé cómoi, zetún mazé onoráre kessú update goríbolla buliyore aigiyí goi duwa. Ar hás goríyore ziín niki Bangladecor mazé refugee, yián to dui háftar mazé 6000-or uore refugee óiye buli hoór. Mondottú sur gorí sur gorí farai de hín. Kessú de asé doriya hañsat, taijjó kessú de asé hala hañsat, kessú de asé foñta gañçe, héndilla, héndilla asé hoódde fúnir. Tóile manúic hín giyé de hín honó sáf sutura gorí zai no fare, hítarattú ziín asé hín beggún átái utái loi, tarare honó dhilla bola duri kessú tuille kessú Bormar hañsar mazé sóbai diyé de, héndilla kessú thiañ di no fare de ítarare, ar motto wafes foóñsai der hoódde héndilla kessú update. Tóile báiyain, iín tuáñra gollot goró no niki bála goró, onorá gún onorá nize nize báfi só, añára tuáñrare ducmoni gorí de no, añára ziyán dekí de yián onoráre dahái di de. Tuáñra sokor mazé hál forile tuáñra no dekó de hétolla, añára tuáñrare dahái di de meherbani gorí. Tóile hás gorí fura koum nizor hók keéngorí loiba de yián tuáñra nizore nize báfo goi. Lastottu 1 minit aní hotá hoiyum, baade añár bái ibar hotá hom fúnaiyum, onorá cúndor gorí buzí faribá. Tóile incállah, kessú Arkanor mazé asé de Rohingya gún de honikka noda, noda bani diya hín fura gile de tuáñra fura giyé goi. Zodiyo Arkanor hálotore onorattú zodi zainto mone hoódde, sinto mone hoódde de gile, tuáñra beggúne zanor, beggúne sinor, beggúne ragana goittí Mondor mazé asé. Tóile hítarar hálottún saiyóre, hítarar hondilla gorí duk fadde hín saiyóre, social media mazé kessú group bát asé, Rohingyar group bát ókkol asé, héçe tuáñra zodi honikka héndilla pawan gorí juaine zodi kessú báiye báiye zodi tulatuli gorí zodi Arkanor mazé kessú zodi foóñsai faredde de gile, maa boinainore niyaic faibo, maa boinainore fuainnan basai faribo. Iín de asé añár torfóttu onoráre hoibolla mone hoór. Tóile hás gorí añí hotá céc gorí, yián to añárar uggúa bái Saudi Arab ottu ibá ki hoibolla saádde, iín ekkán gorí onorá fúno, fúnile onorá buzí faribá. Ar Arkanor babote ziín mujahid ókkol asó, hotá hoóidde iínore cúndor gorí demagor sáte buzí loiyó, iínore gollot buzíyore zodi tuáñra uzan suzan buzó de gile iín tuáñrar beca beci gollot óibo. Tóile añí manúic honnúa de yián, añí dui lombor no de yián, añáre ar ekzone kini no faribó de yián, añí ar ekzon loi besa zaiyum de yián. Honó din kiyamot yián duniyai uñí de zaga foribó, añí besa zaiyum de yián tuáñra biccác de gile. Zindigit besa zaiyum de ibá ite no. Aijja yián mazé duiyór iyót koiyum ar duiyór uñót koiyum héilla no. Moille yó uzan zagat táiyum, añí zikká zaiyum híkka, uzan zagat tákiyum de, cúzan honódin no zaiyum. Kintu kanunor uore añárar hosúri faile tuáñra añárar hosúri dahái di faribá. Añárare sáza diya foribó de óile añárare sáza di faribá. Kintu koumor nuksan no fán gorí onorare hoibolla saidde. Eddúr óile buzí faijjó, yián to añárar Amin báiye kessú hotá hoibó, onora iín fúniso, fúni sailé onora buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya decót bái? Acá gorí onora beggún gom asó, Allah pake beggúnore gom rakók. Añí onorar bái Amin, añí gom así, alhamdulillah. Walakal hamdu wa shukr. Allah pakor beci cukuriya. Allah ye hayate raikké, jane raikké. Duniya jiyanor mazé Allah ye de fara, yián mazé aij foijjonto raikké de, yián Allah pakor beci cukuriya. Añárar dhilla báiyain beci duniyattú giyói, korona thaimot giyói, korona baade giyói. Te asé Allah añára raikké de yián te asé Allar niyamot, Allar cukuriya. Hás gorí ehón ziyán social mediar ei ocanti dahá zar, yián mazé hotá hoibolla saidde hono politics no. Kiyólla hoilé ehón beggúne báfi faredde, ehón añárattú dece lagedde. Tonzim zibá óibo, ehón already zibá Arkanor zobinot asé, ibá Rohingyar hók sóiya, ibá Rohingyar hókor ducmon. Zibá Arkanor zobinor mazé asé. Ar híbar lesa lesa zin ai baár decor mazé accíl, Bangladecor mazé accíl. Ibá ehón giyé hoódde fúnir, mogor yián atthísa hoi no farir. Toi ehón ei zin, ehón ei areggúa nuwa gorí itará felain loiyóre zibá fitna tulto sar, ei RSO ola ede asé, Rohingya koumolla, ei bañdíyore honó hoda faida goijjé de, ei no dekír. Toi itará ei Rohingya koumolla boinné de, ei Bangladec zobinor mazé 94 noti, ebbe 95 dóro. Ítara 85 boinné, 85 boni baade ítara 94 mazé goillé de, íbar mazé zein goron accíl tará Rohingya koumor izzot loi kélaibar, yían kélai félaiye. Tarár zoriya manúic moijjé de asé, tarár zoriya manúic dóngco óiye de asé, tarár zoriya decire diya foijjé de asé. Tará nize yó dóngco ói giyói, kiyólla tará héçe zaibar agottún Arkanor zobinor mazé honó ekkán gáñthi no bañdé, taráttu larái, laráir mazé, ei larái hoóde yían tará fúinne de, larái hoóde yían keéngorí gorá foribó Arkanor zobinor mazé tará yían maif no bana, yíanor program taráttu no accíl, tará gollotot accíl de hétolla. Nizor dhuáñr bol loiyóre no, kessú dhemak loiyóre ham gorá foré. Tará dhemak loi ham no goré, dhuáñr bol loiyóre ham goittó saár, hétolla tará luksan óiye, tonzim íba de asé kamiyabi no. Íbar name name ar uggwá de asé gairot ola mafuwa, Arkanor zobinor mazé zaiyóre, zaga loiyóre, maif loiyóre, Rohingya nojuwan murubbi loiyóre Arkanor zobinor mazé zibá ham gorér, íba ehón Arkanor zobinor mazé aij foijjonto asé, íbare Allah ye zinda raikké. Kiyólla íbare kiyá raikké, íbar zoriya zodi dec báñgile yó, mogor añára, mogore mariyóre Arkanor zobinor mazé así, añára arekkán decot no zaigói. Añára moille yó fissá no zaigói, muúmikká zaat así, íbare hoóde dhemak ola de, himmot ola bahádur manúic. Íbare hoóde sóiyi mujahid. Toi ehón ei zin de asé thúngin tará ei ehón Facebookor mazé tuler de dahá zar ar ei murubbi ókkol bocánti óiye de dahá zar, nojuwan ókkol bocánti óiye de dahá zar, ar mazé social mediar mazé fitina óibo de, ei matamati óibo de, yián dahá zar de hétolla, onorar mottí aigiyé de ki hén hoilé, ítara etodin baade ki RSO olaré hóraf hoór, Rohingya koume RSO olaré hóraf hoór de hotodin óiye. Toi ehón ei fúna zar de Arkanor zobinor mazé RSO ola mundhúr mazé goillé hén hoór de social mediar mazé fúni dir WhatsApp group ot mazé. Naki ítara héçe goillé hén hoiyé bar, ARSA loi ettefak ói zaibo buli, ARSA loi miliyóre ham goríbo buli, ARSA loi ei RSO loi milibo, ítara dhemak yíanot aníyore hono Rohingya koumore arbar hono ítara uggwá hono nuwa gorí hono fitina tuilto sar né, ikká báfi de. Saiyó, ei mor murubbi mor ducmon kiyé no. Zibá Arkanor zobinor mazé Mog Borma asé, Mog bagi zibá asé, íba añáráre zulum gorédde. Íba sáñt diyé de añára fúinni de hone, RSO olaye tarálle miliyóre ham gorér fúinni de. ARSA loi mili ham gorédde yían añára no fúni, onorá yó no fúno de táibo. Toi ehón uggwá abar nuwa gorí íba propaganda tulédde, yíanottú buzá zadde ki, OC itará milire ki, thúngin tarár háin no óibo, thúngin taráre itará sobur no goríbo. Thúngin tará zodi koumolla ham goittó, Arkanor zobinot táikte goittó. Tará ehón baár decót zaiyóre gorédde ekkán mojburi. Tará zende háddua lekáfora goijjé, tarátti foror góror gulami goitté duk lager ba tarátti bizines gorá foribó de yíanoré bizines gorí nozané de étolla bóli tará koumor namor mazé ki diyé? Aññí uggúa mozolum en hoiyére taráre buzír namot zai, tará héçe ki óigiyoi, setel óigiyoi, zaga loi félaiyé. Toi zaga loiyé de yíanor mazé ítara yían di ki far, beton far, tonhá far. Ikká zaboré, uikká zaboré, tará de asé NGO ókkole thiañ ókkol de, tará yían di soli fare. Noóile ítara honó, onorá añárar dhilla. Zendilla Malaysiar mazé báiyainde duk goré, zendilla Saudi Arabor mazé duk goré, yumiya ham gorók ya duanor ham gorók, tará héndilla ham nogorér. Toi tará héndilla ham nogorér de, yían di buzá zadde ki tará kuwaf foijjé de añára Arkanor zobinor lidar boni fariyum, Arkanor zobinor raza boni fariyum. Tará híkka báfedde. Walakin raza uwá boni fare zibá Arkanor zobinor mazé nizor kodomor uore jan loi mal loi tíyaiyóre larái gorí tíyai fare, ibá lidar boni fare de. Ibá hók loi bolla tíyai fare de. Zibá 1000 mail dure zaiyóre zodi siyasot goré de óile raza bonibar kuwaf deké de óile yían ó bái honikka mani noloiba, yían héndilla ói nofare. Onorá social mediar mazé tension noloiyó. Arkanor zobinor mazé ze tonzim óibo, zibáye Mog bagire mariyóre duñrai fare, ibá óibo de Rohingyar zimmadar, ibá óibo de Rohingyar muúntu zoiya murubbi. Añárattú ehón Bormar hókumot loi larái nogoríyore, Mog bagi terrorist zibá zalem asé, Bangladecótti, Nepalotti, Sri Lankatti, Vietnamotti, Thailandotti, Indiatti, ziín giyé, dhahañt ókkol Arkanor zobinor mazé Mog bagi ziín giyé, iínoré zodi añára Arkanottú zodi dabai feli fari, tóile Arkan cánti, hár uggúa koum cánti gorí tái faribó. Bormar hókumotottú no tension noóibo, Hinduttú no tension noóibo, ziín de asé Mog, Samma, Murung asé, iínottú no tension ówa noforibó. Ar Rohingya sukunor sáte tái faribó bekkún. Ehón Arkanor zobinor mazé ehón korona vairusor dhilla vairus óiye de. Biyaram óiye de ibá Rohingya koumolla, hár uggúa koumolla, Bormar hókumotolla, ibá óilde Mog bagi. Añárattú Mog bagire cáñça foredde, Mog bagire mara foredde. Añárattú honó ARSO, honnót asé en hoi tuaiyóre mara foredde no. ARSO zodi Arkanor zobinor mazé hók loibolla giyé de óile, Allaye taráre kamiyab gorók. Zendilla ARSAre hefazot gorér Allah pake, héndilla taráre yó gorók, hár uggúa Rohingya dua goríba. Añárar ducmon óil, ze thaimot tará Mog bagi loi millil, ehón tará Mog bagi loi larái gorér bóli hoór. Toi tará ehón hálla gorér Mog bagi loi larái goillé, Rohingyalla gorér. Toi añára hítaralla bodduaí gorí nofarir, tarár galagalío gorí nofarir. Allaye bekkúnore hedayot douk, bekkúnore de asé, demakore de asé, kúliyóre ham goríbolla toufik douk. Añárattú lagedde Rohingyar hók, añárattú dec alok lagedde no. Añára Arkanore alok saidde no. Añára Arkanor zobinor mazé uggúa koum tákiyóre, oinno uggúa koumor dhilla tákiyóre añára sukunor sáte zindigi guzaribolla saidde. Mog bagiye de Arkanore alok goríyore musolmanore nelai diyóre Borma hókumotottú no de hári loi, Bangladecóttu kessú hári loi, yían mazé Mogor hókumot solaibolla saidde. Mogor dec banaibolla saidde, añára yían saidde no. Añára Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobinor uggúa bacinda, Arkanor zobinor uggúa hókdar. Añára dec yíanor mazé Ruáingga cóor yíanoré, añára Ruáingga uggúa miliyóre táki faribólla saidde, añára hár uggúa koum loiyóre, hár uggúa dórmor koum loiyóre añára mili táibolla saidde, añára eçé hókumot goríbolla saidde no. Añára zodi aijja zodi Bormar hókumote en hoódde óile tuáñra Ruáingga, tuáñrar dec yían, tuáñrar tháin asé en hoi zodi añáráre mani lodde óile, añáráre zar zar górgan dare dare hókumote zodi bañdí dedde óile, walla summa walla, honó uggúa Ruáingga larái nogoríbo. Kiyólla añárattú larái goríbar hók nái. Añárar decót kiyólla añára luksan goijjúm, Bangladecór mazé sóuwa. Tará tará nobonedde, tará tará larái goredde, añára nogoríyum ta endilla. Añárar decór mazé, añárar decót zodi hók faite óile, uggúa guli fúçaibolla nodi, nizeyó nofúçaiyum. Kiyólla dec yíanor añára unnoti goríbolla saiyum de, dec yíanor toduarok goríbolla saiyum de. Añárattú party házar ói faribó, mogor añára ekzon ekzonor kúnakúni nodiyum. Añára ehón dec loibolla gorídde, dec yíanor mazé Ruáinggar hók loibolla, ehón añára ki ói giyói de bekkún? Diwana ói giyói de. Nizor hók loibolla saidde. Añára hók loi baade razagiri loi añára, razagiri nosair añára. Añára bana hók saidde. Uggúa ói faribó endilla dhoóñr zimmadar óile ói faribó. Zibá parliamentor mazé ó. Parliamentor membor óibo de. Arkanor subar uggúa membor óibo de. Añára fura ar Bormar hókumot goríbolla saidde no. Nosibot tákile Allaye zodi dedde óile raza Ruáinggar torfóttu tuladde óile Arkanor zobinor mazé endilla Allaye tulile, uçíbo de. Añára honódin decóre alok goríyore ekkán decór hókumot banaibólla, thiañ alok banaibólla saidde no. Ziín Mog bagi asé, terrorist koum, dahait koum, báca forólla koum, iíne saádde decóre alok goríbolla. Hoito lobáiyen zibá thúngin. Tuáñra yar age yó duwá partire miliyóre ham goríbolla no do. Yá yó milibólla ham goríbolla do. Mili ham goríbolla tuáñra rasta gorí do. Miliyóre ham gorédde yíanor hóraf goríbolla no saibá. Mili ham gorédde nái, óse Allaye hedayet di tará mili gorédde óile kiyá? Tuáñra ar tonzim olaré, ze honó uggwá tonzim olaré attack no goríyo, añárattú ham goríya lagedde. Añárattú Arkanor zominor mazé hók loiya lagedde. Tuáñra honó hók loito no zaibá, tuáñra ze decót giyó e decór mazé nationality loiyóre fet solódde. Taikut fidiyóre, cítor hór fidiyóre, doroza doroza gúrodde, tuáñra Rohingyar hókore tulí dóijjo de. Tuáñra lidar boni no faribá. Lidar Arkanor zominottú uçíbo de. Tuáñra héçe ziíne ham gorér, iínore tuáñra ki no goríba, attack no goríba. Tuáñra attack gorónor mazé fura Rohingyalla loksan óibo. Fura Rohingyar uore ki óibo? Musibot aibó. Bái, ei nojuwan ókkolor jan ókkol kurbani gorédde, nizor maa bafor adóijja fuain ókkol Arkanor zominor mazé cóhid ódde. Tuáñrar hotár mazé de asé, tará ki ói zaibo, fissá zaibo goi. Hétolla Allar waste ettefak goríbolla, mut bañdíbolla kucíc goró, muthoré kúliyóre sár har goríbolla kucíc no goijjó. Elóm ola manúic, demak ola manúic, siyasot loi hotá hoibá, siyasot loi ham goríba. ARSA zindabad, hár uggwá Rohingya tonzim zindabad, zibá Arkanor zominor mazé hók loibo. Mog bagire mariyóre, ze niki Arkanottú cáñça fare, te óilde bahadur maincór fua, íte óilde Rohingyar hókor fua. Añárattú taráre bol diya foredde, zor diya foredde. Añára héçe zai honó goríbolla toufik Allaye no de. Añára taráre gorídde yíanor mazé añára taid diyum de. Añára taráre naittefakir mazé no niziyum. Kiyólla tuñí zende boni no farór, Amerika zai, añí Saudi Arob táki gorí no fari. Ze Arkanor zominot asé, taré goittó do. Ehón Bangladec zominor hálot ekká gorí bála mikká dahá zar, Rohingya kemor hálot. Ehón maramari di ekká gorí homme. Yián di buzá zadde Allaye taráre hedayet diye, Allaye taráre demak ore kúli diye. Tará zettú óibo Arkanor zominor mazé lorai gorók. Yián zoruri no Abu Ammar loi miliyóre ham goríbolla. Ze óibo, ze tonzim óibo, Arkanor zominor mazé Mog bagire cáñço tuáñra. Mog bagiye añárar maa boináindore zulum goijjé de. Aijja Busidongore tará borbad de félai Mogor kontrol gorí faijjé de. Aijja zodi ar suwala ARSAr fúañti sáñt dito, Mog bagiye aijja Busidongore loi no faittó. Tuáñra zodi te sáñt dita, dinúa báiyore milai dita, aijja Mog bagiye Busidongore loi no faittó. Mundure kiyá loi no farer? Sai Mundure loito hoó ze Mog bagire, en maye zodi siri biyai dile, Mog bagire loito hoó. Sai loito hoó, engorí sáte Rohingyar nojuwanore maribálla. Alhamdulillah, Rohingyar nojuwan zindabad. Rohingyar nojuwan zina diya de zin zindabad. Aijja tará jan zaile zok goi, mogor fissá no zar, mumkin marat asé. Zettú óibo zok, 1000 zon, 1000 zon zok. Añára Rohingyar nojuwan 30 zon na party uggwá loi fuan. Tuáñra yián zano né? Tuáñra taráre wasala diba de, tuáñra taráre bol diba de, tuáñra taráre miliyóre ham goríbolla diba de. Na, ettefakir no diba. Tará yar age ze Mog bagi loi miliyóre ham goijjé, tungin tará tuáñrar hotá loiyóre goijjé de tará. Tuáñra taráre mili ham goittó no do de. Tuáñra taráre ettefak ói ham goittó no do de. Aijja tuáñra zodi yar age tarár hotá yián hoitá, coron dita, bolke tarár demakor mazé aitó ham yián. Tuáñra etodin kiyá no hoó? Hétolla ziyán goríba yián Rohingya koumor faida faa foribó. Tuáñr faida no, añár faida no. Fura Rohingyattú faida faa foribó, Arkanor zominor hók faa foribó. Acá gorír onora buzí faijjó hotáre, oi hotá zeto hoó eto lamba ói zagói, hotár mazé golti óile maf gorí diba. Bekkúne Rohingya ze decót óibo, Europe, America, London, Faros, Jarman, Italy, Arob, zeçé óibo, añára bekkún báiyain, añára decóitta báiyain, musolman Rohingya báiyain. Añára bekkúnottú Arkanor zominor hók laibo, hókolla tíya foribó, loça foribó, Mog bagi ibá loiyóre mukabela gorá foribó. Bormar hókumotor ek sáide ero. Bormar hókumote añáráre mailleyó marok, walakin añára Mog bagi ibáre Arkanottú cáñçaiyum. Taráre añára matá tuliyóre añára Rohingyare zulum goittó no diyum. Kiyólla tará uggwá añárar dhilla pablik, tará keéngorí añáráre zulum goríbo? Tará zodi Rohingya koum, Mog bagi, Mog koumolla dec saádde óile, Rohingyalla zodi no saádde óile, tará óilde dhahain. Tará edukkún fitna iín goijjé dé. Yián tuáñrattú buzí fara foribó, demakor mazé ana foribó. Etolla hoiddé ehón báiyain bekkúnore mujma goró, muttir bútore ano, Ettefakor bútore ano. جہاں پہ حق نہ ملے، وہاں پہ لوٹنا ہی سہی۔ جہاں پہ سچ نہ ملے، وہاں پہ جھوٹا ہی سہی۔ ٹھیک ہے؟ سمجھدار آدمی، دماغ سے کام کرو، عقل سے کام کرو۔ Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum. Ji, ji, báiyain, alhamdulillah, cúkuriya. Onora zedún báiyain de añárar hóbor ore soóde báiyain, beggúnor beca beci cúkuriya. Entú báiye kessú hotá hoiye, onora fúni faijjó, buzí faijjó. Incállah, hámica onorar montú aiyóre hotá hoidé iín onora fúnode, zedún báiyain de murubbi ókkole fúno, onorare beca beci cúkuriya. Bec komile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.